Mun tuamtuam a om ka Zo mipihte le Facebook lawmte i damkim tek hiam ci-in ah, i lai mun panin ah Jesu min tawh hong hopih nuam masa ing ei. Tuni kikupkhop dingah Lai Siangtho kong teel pen ahih leh Johan masa a lian 4 a neu 20 le 21 sunga mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupih a gen ahi hi. Bang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. 21na, Khrist in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian mipihte zong it ding hi cihna ahi hi, ci hi. In tuni-in ah ei Zomite sungah bek ahi lo maw, gam le minam khempeuh ah om ahi. Biakna makai le gam le minam adingah a makai ci-in ah a tawntungin ah nam nih ta in pai ci ni. In hih Lai Siangtho kong teelna hang pen bang hiam cih leh a sawt lo ah Zomite i ngeina hi Khuado pawi. Mun khatkhat zong kizang khin thei mai ta maw. I zatna a mun le mual le i khua tawh kizui-in ah kizong kibang lo thei ci ni. A kibang kei zong a Khuado pawi a min pen kibang hi. In tua ahih manin ah mi pawlkhatte Pasian thu um ing a ci mi pawlkhatte, ahih kei leh biakna lamah a hat mi pawlkhatte in, ahi ve, bang cih leh Pasian thu um le biakna a hahkat, biakna lamah a hat kibang lo ahi ve. Pawlkhatte pen bel Pasian pen upa um ngiat ki-om in, ahi zong a pawlkhatte pen bel Pasian pen za a za up le muan a nih lo hang a biakna lamah a hat ki-om ahi ve. Tua ciang a Pasian thu um le biakna a hat, a hahkat nam nih ki-om ahi ve. In tua bang a Pasian thu umte ci ding maw, biakna lamah a hatte na bang ci hiam cih leh hih gam le minam adinga na a sem i gam makaite pen a muhdan uh a tuam pian ki-om thei hi. A iang om a ci hi lo maw, ken bangmah mi mawhsakna le gensiatna a pau nuam hi lo, a gen nuam hi lo. Tua ciangin ah i siate mahmah in zong gam le minam ading a na a semte pen bang ciang maw, gam khat le gam khat a do le minam khat le minam khat a ki-el dan a, bang ciang maw, naingan hi sem dan a a ngaihsun mi le siate zong khat veivei ki-om kha thei ahi ve. In tuni-in ah tua tawh kisai pawlkhatte in ah gam le minam ading na sem, pawlkhatte in biakinn ah pawlpi mite le mi tampi ading na sem. In ka muh dan a pen bang hiam cih leh i gam le minam ading mah na kisem hi napi in a mapan dan a kibang lo hi ci-in ah ngaihsun ing. In tua manin ah a za a ngai mi pawlkhatte in zong gam le minam ading nasemte pen i muh dan tuam khat, biakna siate pen tuam khat ci-in ah i deidan khak ding pen ka lungnuam lo hi. Aina, tua hi in hih lai munah Lai Siangtho sungah biakna hahkatte zongin, Pasian thu um ing a kicite zongin, biakna siate in mate, biakinn ah lamin kapin thu ngen ziahziah in Pasian ka um hi, Pasian ka it hi a ci i hih leh, tua bangte in ah hih lai munah Lai Siangtho sungah a Khristian mipihte zong it ding hi ci hi ve. Lai Siangtho mun khat le mun khat kibang lo, mun khat khatte ah a sanggamte ci maw, in ei pen Pasian tate hi hang a, khat veivei Lai Siangtho in sanggam cih kammal hong zang, khat veivei a Khristian mipihte cih hong zang hi. In a khiatna pen kilamdang lo ci ni. In tua manin ah hih lai munah biakna sia pawlkhatte in, biakna lamah a hahkat pawlpi mi pawlkhatte in hih Zomite i ngeina Khuado pawi Zo minam ni cih hang pen a thusim mel lo zong ki-om kha thei hi aw. In tua ciang a Pasian thu um ing i cih leh i minamte i ngeina, i makaite i gam le minam ap ding a mah a pang makaite i geelna, sepna zong pen tha piak kul ahi ve. In tua mah bang a gam le minam ading a na a sem i makaite in zong i biakna siate i nih tuak a kithupi sim, kithapia, kithudong lehang i gam le minam pen khangto mahmah dingin min ong neu et lo ding cih thu hi mawk ai ve. In ka cih tak ciang kei pen a mipil pen a biakna sia zong hi lo, gam le minam a ding a ma pang zo khat zong hi lo. In ahi zong a kei pen mipi lakah om kai mana mipite i husa pen ong hawm sawn kai ve. In tua tak ciang a mipite in zong gam le minam a ding a nasemte le biakna siate pen i khenkhak loh ding. I gam le minam a ding a nasem tak hui a a mapanna no kibang lo bek hi ci-in ah i ngaihsut ding ka deih hi. In bang hiam cih leh a gentehna bangin ah Abraham bang pen upna i pa ci zen hi ve maw, biakna i pu. A Lai Siangtho en ni ci lehang Abraham bang pen bel gam le minam a dingah makai khat suak ahi ve. Bang hiam cih leh amau pen bel a kituah kawikawi ci lehang khatvei ni takteh Sodom le Gomorrah gam kuam khatah ong tung uh ahi ve. Ong tun takteh tua lai munah gam khat le gam khat kidona ong piang ahi ve. Ong pian tak ciangah Lai Siangtho, Zo Lai Siangtho sungah bel a behpa ci ven maw, Lot pen. A taktak a, a Mang laite le Kawl laite en lehang a upa tapapa Lot pen ong kiman ahi ve. Amah bek hi lo maw, tua lai-a mi pawlkhat, numei naupang pawlkhat le a neih le lamte khempeuh pen galte in ah ong tuah in ah ong kai sal dingah ong man ahi ve. Ong man tak ciangah a suakta mi khat ong pai teuteu in ah Abraham kiangah, tu-in ah na behpa ahih kei leh na upa tapapa Lot pen sal in kiman hi cih ong za hi ve. Ong zak takteh Abraham zong pen a lungnuam vet lo. A lungnuam vet lo in ah aman a inn ah a suak a khawi a hilh ci ngiat ahi ve. Tuhun bang hileh gal siam, naingan yi siam suak ve. Mi 318 nei hi ci ahi ve. Tuate pen bangzah ta pil ding, cim ding, bangci gal do ding, bangci gam a ding na sem ding cih, gam le minam a ding a na a sem gal siam mi 318. Tuate ong sam tingteng in ah amah mah makai in tua sal a kiman Lot ahi zongin, neih le lam a kikai khite ahi zongin, numei naupang a sal a kimante khempeuh a hon dingin ah amah mah makai in ah gam le minam a dingin na sem in ah a inn a om siamna thei mi 318 tawh tua galte delh hi ci ahi ve. A va delh tak ciangin ah Topa ompihna hangin gal a kimante le a neih le lamte a kikaikhiate Lot ngiat zong va tankhia, va honkhia hi ci. Tua pen tuni in ah ute naute, Abraham bang pen biakna i pa, biakna i pu ahih zenzen hangin biakna lamah zong na semin a gam le minam a ding zong na a sem ma a pangpa hi mawk hi. Tua manin ah tuni in ah gam le minam a ding nasemte le biakna lamah makaisiate pen i khenkhak loh ding a nasep uh pen a kibang hi. I nihin minam le gam a ding i sep ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah tu-in ah i Zomite ngeina Khuado pawi teng tung ding hi. Tua ngeina Khuado pawite Zomi Nam Ni teng tun takteh mi pawlkhatte in ah gam le minam a dinga party makai ate a ding bek a a tuat khawng zong kiom kha thei ve. Biakna siate zong tua dan pian mah. Crusade khawng, effort khawng le bangci diam maw, discipleship khawng om tak cianga biakna siate a hi deuh dana kingaihsun, a ngaihsun zong kiom thei ve. Tua hi manin ah Pasian thu ming a ci pawlpi mi, nu le pa, sanggam u le naute in Pasian it mah bangin ah i Zomipite zong it ding a, i Zomi makaite le gam a dinga makaite i gimna, gelna, sepna, bawlnate zong pen i huh theih zan huh a thapiak ding, panpih ding na na hi hi. Tua hi manin i ngeina pawlkhatte in ah ei Zomite kici phadiak thei lai hiang. Tua kammal zong pen kei a laih nuam hi ngei. A hoih lo lamsang amah le ei Zomite bel tua bang ngeina hi. Makai, Zomite bel makai vive ki-ut hi. Ai kei le Zomite bel ni om leng kilem lo. A hoih lo lamah ei Zomite hi bel, ei Zomite bel a cici zong kiom thei lai hi. Hi lo, tua bang a cicite pen mi lakah a kitam hel lote ahi ve. Bang hiam cihleh kei zong mi kawmkal ah ka om takteh nidanga Zomi, Zomi a kicite pen, aw, Zomite hi het tuan lo. Mi khempeuh lungsim sawt tuam ahi ve. Maw, minam dangte tawh kihol, kithuah leng zong, amau minam sungah zong Kigensiatna mah om lua, makai zong kituh lua uh ei. In kha cihnopna, ei Zomite bel, ei Zomite bel ci-a kineu sek a, i kineu bawl a, i kineu et a leh ei le ei a kibawlsia hi ve. Tua tak ciangin ah a hoih lo khempeuh zong pen Zomite bel cici hi lo lo in ah a hoih lamah a kimu ma a pang minam le gam a dinga na a sem dingin ah Topa in ah hong deih hi. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah Israel mite pen Pasian in teeltuam ci-in ah Pasian i khoi phadeuh, hum phadeuhte ci hi hang. Ahi zong khat veivei Pasian in dan le ngawtna na pia thei zel hi. A diakdiakin a hangte i takteh makaite phunsanna panin ah Pasian in ah Israel mite pen na ngawt thei zel hi. Tua manin ah Zomi u le naute, i ngeinate hoih kei cici loin a hoih lo khempeuh Zomite hi ve hang, Zomite ngeina cih bangin a kineu seksek loin, hih nu pen Zomite hi inteh, hih pa pen Zomite hi inteh, hoih ei, Zomite geelna hi, thupi hang ei ci-in ah tha kipia ding hi hang ci hong gen nuam ka hi na hi hi. Tua manin tuni in ah Zomite pen kineu sek ding hi lo hi. Minam khempeuh tua bang mah hi, mihing lungsim hi, Zomite bek cih bangin ah kineu ngaihsut ding hi peuhmah lo hi. Tua manin tuni in ah biakna makai siate, Pasian thu um a kicite, ahih kei leh biakna lamah a hatte'n biakna lamah zong na semin Topa a dingin ah mapangin Zomi le i ngeina le i gam a dingin zong i mapan theih ban pangkhawm ding hiam? Bangmah sep theih bawl theih i neih kei leh thu ngetsak ding hiam? A nihna ah gensia lo dingin huh ziau ding hiam? A thu bekin zong huh lai ding hiam? Tua manin tuni in ah biakna makai le gam le minam a dingin a makaite kuamah kikhentuamna om loin Topa gam le Zomi le minam a dingin na a sem zo ding le a semte a panpih zo dingin mimal i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen.